Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑран та хаклӑ юратнӑ кураканӑмсем. Паян эпир ҫак залра тӗлӗнмелле чаплӑ уява пухӑнтӑмӑр. Ҫак уяв кашни ҫыншӑнах ҫулталӑкра пӗрре килет. Ҫавӑнпа та вӑл кашни этемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Этем пурнӑҫӗнчи чи паллӑ кун вӑл ҫуралнӑ кун. Паян пурте юратакан тата хисеплекен Надежда Ивановна Никитина вӑлах анне, вӗрентекен, юрӑҫ, Янташ ушкӑнӑн ертӳҫисенчен пӗри, Анатолий Никитин композиторӑн савнӑ мӑшӑрӗ пирӗнпе пӗрле хӑйӗн черетлӗ юбилейне палӑртать. Надежда Ивановна шӑп та лӑп паян 65 ҫул тултарчӗ. Енчен те ахаль ҫынсем хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене килте е ресторанта тус-тӑванпа пӗрле юрласа, ташласа ирттереҫҫӗ пулсан, Пултарулӑх ҫыннисем хӑйсен юбилейӗсене халӑхпа пӗрле уявлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тума сӑлтав та пур. Мӗншӗн тесен вӗсем пурнӑҫ тӑршшӗпе пултарулӑх арчине чун пуянлӑхӗпе, юрӑсемпе, сӑвӑсемпе тултараҫҫӗ. Надежда Ивановнӑна вара тӑван халӑх пурнӑҫ урапи, савӑнатӑп эс пуртан, эп телейлӗ санпа юнашар юрӑсемшӗн питӗ килӗштерчӗ. Надежда Ивановнӑн илемлӗ те туйӑмлӑ сассине пулах чуна тыткӑнлакан тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем халӑхра анлӑн сарӑлчӗҫ. Мӗн сунаҫҫӗ-ха юбиляра ҫуралнӑ кун? Паллах, чи малтан ҫирӗп сывлӑх, унтан вара юратупа телей, ырлӑхпа чун канлӗхӗ. Паянхи кун ҫак залра ырӑ та ӑшӑ сунӑмсем Надежда Ивановна пуҫӗ ҫине ҫӑлтӑр ҫумӑрӗ евӗрех ҫӑвӗҫ. Эпир вара сирӗнпе юбиляр пирӗн валли хатӗрленӗ ҫӗнӗ парнесене, илемлӗ юрӑсене итлесе киленӗпӗр. Юратнӑ куракансем, паян пирӗнпе пӗрле ЮТВ телеканал. Ҫак тараватлӑ сцена ҫине паянхи уявӑн чи сумлӑ ҫыннине, юбиляра Надежда Ивановнӑна тата унӑн юратнӑ мӑшӑрне Анатолий Никитича хисеплесех чӗнетӗп. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр! Юратнӑ куракансем, Надежда Ивановна саламлама сумлӑ хӑнасем паян нумайӑн килсе ҫитрӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗн ентешлӗхӗн ҫумне Юрий Петрович Кудряшова, Авангард ял хуҫалӑхӗн тӗп специалистне Хӗрлӗ Чутай, Уларкасси ялӗ Галина Петровна Седовӑна, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, паллӑ сӑвӑҫа Раиса Сарпине, Хыпар хаҫатӑн генеральнӑй директорне, тӗп редакторне Михаил Михайлович Арланова, унӑн ҫумне Дмитрий Андреевич Моисеева сцена ҫине хӑпарма ыйтатӑп. Тархасшӑн, вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пурне те, пурне те сцена ҫине чӗнетӗп, хӑнасене, тархасшӑн. Юратнӑ куракансем, салам сӑмахӗсене пуҫлар пулӗ. Камран пуҫлатпӑр? Паллах ӗнтӗ, Хӗрлӗ Чутай район ентешлӗхӗн ҫумӗнчен Юрий Петрович Кудряшовран тархасшӑн. Хисеплӗ Надежда Ивановна, эсир хитре, маттур Чутай хӗрӗ. Сире тата Анатолий Никитича Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешӗн правление ҫак тав ҫырӑвне чунран паратпӑр. Кунта ӑшӑ сӑмахсем ҫырнӑ. Эпир сире 65 ҫул тултарнӑ ячӗпе саламлатпӑр. Малла та пурнӑҫра ӑнӑҫу, творчествӑра ӑнӑҫу сунатпӑр. Пире ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтарӑр. Хал сирӗн юрӑсене юрлать. Малла та ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Хисеплӗ Надежда Ивановна, сире юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, пурнӑҫра телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Тавах ку Галина Петровна, Хӗрлӗ Чутай пики, пирӗн тӑван ял Ентешӗ, ентеш кӑна мар, пирӗн чи ҫывӑх кӳршӗ, ялта чи сумлӑ ҫынсенчен пӗри, ял хуҫалӑх ӗҫченӗнче вӑй хурса ӗҫлекен тӗп специалист. Ӑна та эпир тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавах паян ҫакӑнта инҫе ҫула кӗскетсе килнӗшӗн. Галина Петровна, чун-чӗререн эпӗ паянхи ҫак уявра эсир ҫакӑнта пулнӑшӑн чӑнах та питӗ савӑнатӑп. Тавах сире. Халӗ вара сӑмах Раиса Сарпине. Илемлӗ, кӑмӑллӑ хӗрарӑм, сӑпайлӑ, пултаруллӑ арӑм, маттур та шанчӑклӑ анне. Виҫеймӗн ырлӑхна санне. Эс аслӑ-тӑнлӑ вӗрентӳҫӗ, тӑватӑн ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм. Юрлатӑн шӑпчӑк евӗрлех, ялан эс халӑхпа пӗрле. Ҫапла ҫӗршывӗпех эс сартӑн. Ак 65 ҫул тултартӑн, Надежда, Надя, шанӑҫпи, чун-чӗререн сана ӑш-пил. 100 ҫулчченех хаваллӑн пурӑн, тӑваншӑн сар хӗвелӗ пек курӑн. Сана савать чӑваш тӗнчи, эс ҫут тӗнчен сӳнми ӗнчи. Надежда Ивановна, эпӗ те сан пекех нумаях пулмасть 65 ҫул тултартӑм. Эпир санпа тантӑшсем 60 ҫул питӗ чаплӑ ирттертӗмӗр. 65 ҫула тата та чаплӑрах ирттеретпӗр. Хамӑн юбилей тӗлне эпӗ хамӑн 41-мӗш кӗнекене кӑлартӑм. Сана ҫакна юратса, чунтан-чӗререн хисеплесе парнелетӗп. Тен, Анатолий пӗрле Ҫӗнӗ юрӑсем те ҫуратӑр. Тавтапуҫ сана. Тавах, Раиса Васильевна, ҫакӑн пек сума суса сумлӑ сӑмахсем каланӑшӑн. Эпир Анатолипе чӑн телейлӗ ҫынсем тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑл талантсемпе пуян. Вӗсенчен пӗри чӑваш ятне, тӗнче шайне ҫӗклекенни пирӗн юратнӑ районта юратнӑ сӑвӑҫ Раиса Васильевна Сарпи. Тавах Турра пире сирӗн пек пултаруллӑ ҫынпа ӗҫлеме тӳр килнишӗн тата малашне те пӗрле утасчӗ. Творчество тӗнчинче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сире те ӳсӗмсем сунатӑп тата пӗрле ӳсӗмсем татах тӑвасчӗ пирӗн. Тавах паян пирпе пӗрле пулнӑшӑн. Хыпар издательство ҫурчӗпе Анатолипе Надежда Никитинсем питӗ нумай ҫул туслӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак тараватлӑ сцена ҫинче ҫак хаклӑ та пултаруллӑ Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем пуринчен тӗлӗнер мар. Сӑмах Михаил Михайлович Арганова Хыпар издательство ҫурчӗн генеральнӑй директорне тархасшӑн тата тӗп редакторне. Ырӑ хисеплӗ куракансем, хаклӑ Надежда Ивановна, Антон Никитич Никитинсем. Сирӗн паян питӗ пысӑк уяв. Эсир иксӗр ӑшӑпа пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса, савса пурнӑҫ ҫулӗпе нумай ҫул утатӑр. Сире ҫак пурнӑҫ ҫулӗпе пӗрле юратса, килӗштерсе утма юрӑ-кӗвӗ тӗнчи ҫыхӑнтарать. Сирӗн юрӑсене чӑваш тӗнчи питӗ ӑшшӑн йышӑнать, хаклать. Эсир пирӗн халӑха нумай-нумай лайӑх юрӑ-кӗвӗ парнеленӗ. Сирӗн юррӑсем яланах ҫунатлӑ, хӑватлӑ ҫынсене пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Ҫакна паянхи зала килнӗ ҫынсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Сирӗн Никитинсен юрӑ-кӗвӗ ҫӑлтӑрӗ эстрадӑра яланах ҫутӑ, ялта пултӑр, нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Малашне те чӑваш халӑхне эсир нумай-нумай юрӑ кӗвӗлемелле пултӑр, пӗрлемелле пултӑр. Пӗлетпӗр, эсир пирӗн Хыпар зал ҫурчӗн кӑларӑмсен тусӗсем. Хыпарта пирӗн шӑпах Анатолий Никитичпа ун мӑшӑрӗ пирки питӗ хитре материал тухрӗ. Питӗ ӑшӑ материал. Эп мӗн каласшӑн? Хисеплӗ куракансем, паян ҫакӑнтан кайсассӑн килесен хуларан килнисем, ялтан килнисем тунти кун тӳрех почтальонпа тӗл пулма васкӑр. Халӗ ҫырнӑ тапхӑрӗ пырать. Хыпарпа унӑн кӑларӑмӗсене ытларах хыпара ҫырса тӑрӑшӑр. Хыпарта пурте ырри кӑна. Хыпар никӗслевҫи Николас калашле хыпар тӑрӑх хыпар вуласа ырра вӗренеҫҫӗ. Никитисене вара пӗтӗм ыррине сунаҫҫӗ. Хыпар издательствӑн администрацийӗн ҫакӑн пек чаплӑ хисеп хучӗ пур. Никитинсене Хыпар издательство ҫурчӗн ҫакӑн пек хучӗпе наградӑлама йышӑннӑ. Тархасшӑн йышӑнсамӑр пирӗн ҫак хисеп хутне. Сирӗн яланах тӑван халӑха лайӑх юрӑ-кӗвӗпе саламламалла пултӑр, пултӑр. Эсир юратакан тата пӗлекен тӗлӗнмелле пултаруллӑ журналист. Паян вӑл Ҫамрӑк хаҫачӗн редакторӗ мар, паян вӑл Хыпар издательство ҫурчӗн генеральнӑй директорӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ Дмитрий Андреевич Моисеев. Тархасшӑн сӑмах. Хисеплӗ куракансем тата хисеплӗрен те хисеплӗ хаҫат вулаканӗсем. Сиртен кунта ларакансенчен чылайӑшӗ хаҫат вулаҫҫӗ, концертсене ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ мӗн каласшӑн паянхи кун Надежда Ивановнӑпа тата Анатолий Никитичпа тӗл пулсассӑн эпир яланах чӑн чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑн чӑвашла калаҫса, ҫунатланса ӗмӗтсене палӑртатпӑр. Ҫакна калас килет. Мускавра пурӑнакан Елена Васильева текен ӑсчах нумаях пулмасть кандидат диссертацийӗ хатӗрленӗ. Унта вӑл тӑван чӗлхе, анне сӗчӗпе куҫнӑ чӗлхе кӑна мӗнпур пӑшӑрхануран, депрессирен, стресран питӗ хӑвӑрт тухма пулӑшнине ӗнентернӗ. Апла пулсассӑн Эпӗ сире мӗн каласшӑн, куракансем тата вулакансем. Яланах эстрада концерчӗсене ҫӳрӗр, яланах чӑваш халӑх юррине итлӗр. Анатолий Никитич кӗвӗленӗ кӗвӗсем вӗсем чӑн чӑвашлисем. Чӑн чӑваш чунне ӑнланса ҫырнисем, ҫавӑнпа та вӗсем чӑваша ҫӗкленме, чӑваша ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе ҫунатланма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Хаҫат вулӑр, чӑваш хаҫачӗсене вулӑр тата чӑваш концерчӗсене ҫӳрӗр. Ун чухне сирӗн нихӑҫан та пӑшӑрханмалли, кулянмалли самантсем пулмӗҫ. Тавах сире пурне те. Надежда Ивановна, сире вара ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлас килет. Пӗтӗм ыррине сунас килет. Эсир сирӗн чунӑртан ырӑлӑх тапса тӑрать. Ҫав ырӑлӑх ҫак залра ларакан Кашни кураканӑн чунӗ патне ҫитет. Ҫакна эсир паян уяв каҫӗнче туйса илетӗрех. Тавах сире, Надежда Ивановна тата Антон Никитич. Манӑн та вӗсене хирӗҫ ҫак сӑмахсене калас килет. Тавах Турра ҫакӑн пек маттур чӑваш ҫыннисем пулнишӗн. Пирӗн пичет ҫурчӗ вӑл питӗ пысӑк вӑй парса тӑрать пирӗн чӑваш халӑхне. Эпир пичет ҫурчӗпе, вӗсен кӑларса тӑракан хаҫат-журналӗпе питӗ туслӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене ман ырми-канми хӑйсене те ӑнӑҫу сунас килет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем кашни киле кӗрсе тухаҫҫӗ хӑйсен статйисем урлӑ. Тавах чӑваш халӑхӗшӗн ырми-канми ӗҫленӗшӗн сире, ҫыравҫӑсене, журналистсене, писательсене, поэтсене, сӑвӑҫсене тата телевидени вӑйӗ пирки те каласа хӑварас килет. Телевидени, радио вӑйӗ питӗ пысӑк. Вӗсем те кашни кун хӑйсен передачисем урлӑ кашни киле кӗрсе тухаҫҫӗ. Хамӑр халӑха вӑй-хӑват параҫҫӗ. Пирӗнпе вӗсем радио урлӑ, телевидени урлӑ калаҫса тӑраҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсене те, хамӑрӑн Ютово телевидени те, унсӑр пуҫне татах чӑваш телевиденипе радионе те эпир вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ырми-канми ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Тавах паянхи. ҫак пирӗн уява пирпе пӗрле ирттерме кӑмӑл тунӑшӑн. Юратнӑ тата хисеплӗ Надежда Ивановна, эсир юлашки вӑхӑтра маншӑн питӗ ҫывӑх тус пулса тӑтӑр. Аслӑ аппа пекех. Эпӗ те сире паян сирӗн юбилей кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫав пек пулса тухрӗ. Паян телефонпа та пӗрремӗш эпӗ сирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитрӗм. Эсир пулман пулсассӑн Анатолий Никитичтен нихӑҫан та ман сӑмахсемпе юрӑсем ҫырмӗччӗ. Ун пек те пулма пултарать, ҫавӑн пек вӗтӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн урлӑ эпӗ Анатолий Никитина та чун-чӗре тавӗ каласшӑн. Эсир иксӗр питӗ нумай итре, илемлӗ, чаплӑ юрӑсем тӑван халӑх патне ҫитертӗр. Ҫак сирӗн чӗресенчен тапса тӑракан иксӗлми пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ нихӑҫан та ан типтӗр, малаллах юхсах тӑтӑр. Ҫак хитре чечексем, паллах ӗнтӗ, сирӗн хитрелӗхпе танлашаймаҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та ҫак хитре чечексем сирӗншӗн. Ҫакӑн пек питӗ илемлӗ ӳкерчӗк. Ҫакӑнта тем тӗрлӗ тӗс те пур, ҫут ҫанталӑкӑн пӗтӗм илемлӗ тӗсӗ пур. Сирӗн пурнӑҫ та ҫак ӳкерчӗк ҫинчи пек яланах мӗн ӗмӗр вӗҫленичченех тӗрлӗ тӗслӗн асамат кӗперӗн ҫуталса тӑтӑр. Телей, юрату ӑнӑҫу сире тепӗр хут. Юратнӑ куракансем, халӗ вара эпӗ ҫак сцена ҫине малалла концерта, уяв концертне ертсе пымашкӑн Тимофеевсене чӗнесшӗн. Тархасшӑн, вӗсене халь хисеплесе сцена ҫине чӗнетпӗр. Эльвирӑпа Владимир Тимофеевсем сирӗн умра, тархасшӑн. Ҫав тери пурне те курма хавас. Сап салам, ырӑ каҫ пултӑр Шупашкар! Мӗн калар ӗнтӗ пирӗн халӗ, мӗн каласа савӑнтарар-ши кураканӑмӑрсен йӑлтах каларӗҫ. Палӑртрӗҫ ӗнтӗ, паян пирӗн кунта пӗрле пуҫтарӑнма питӗ пысӑк сӑлтав пур. Чылайӑшне килӗшекен, чуна пырса тивекен юрӑсен авторӗ, сӑвӑҫ, илемлӗ те асра юлмалла саслӑ юрӑҫ, ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чӗреллӗ, йывӑрлӑхсене парӑнман маттур чӑваш хӗрарӑмӗ Надежда Ивановна Никитина паян хӑйӗн сумлӑ юбилейне сирӗнпе пӗрле паллӑ тӑвать. Ахальтен мар вӑл ҫуркунне ҫут тӗнчене килнӗ ашшӗ-амӑшӗ тата ҫут ҫанталӑк ӑна хӗрӳллӗ те хастар пулма ҫуратса янӑ. Вӗри туйӑмсем, кал-кал тапса тӑракан шухӑшсем, ӗмӗтсем ӑна вунсаккӑрти пекех малалла талпӑнма, юрӑ-кӗвӗ ҫырма, сирме пӗрле куракансем савӑнма хистеҫҫӗ. Апла, айтӑр-ха, туссем, паян пӗрле Надежда Ивановнӑна тата ҫуркуннене мухтар, вӗсене халалласа илемлӗ юрӑсем шӑрантарар. Нумай калаҫса тӑмасӑр ҫуркунне юрри тата Янташ ушкӑн тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Ирӗкне хывать ҫанталӑк, сар хӗвел ӑшӑтнӑран. Тӳпере вӗҫет хур-кайӑк, ҫурхи кун ҫывхарнӑран. Ах, савнӑҫӑм, чун савнӑҫӑм, уҫ-ха эс чӳречене. Килчӗ ыра, килчӗ ыра, килчӗ ыра ҫуркунне. Ах, савнӑҫӑм, чун савнӑҫӑм, уҫ-ха эс чӳречене. Килчӗ ыра, килчӗ ыра, килчӗ ыра ҫуркунне. Ҫуркунне, ҫуркунне, йыхӑрать хӑй ытамне. Ҫуркунне, ҫуркунне, парнелет хӑй илемне. Ҫарана ҫитсе эп куртӑм, улах кӑчӑк туртнӑран. Сан валли пуҫкӑшӑр ҫыхрӑм, ҫичӗ тӗслӗ курӑкран. Ах, савнӑҫӑм, чун савнӑҫӑм, уҫ-ха эс чӳречене. Килчӗ ыра, килчӗ ыра, килчӗ ыра ҫуркунне. Ах, савнӑҫӑм, чун савнӑҫӑм, уҫ-ха эс чӳречене. Килчӗ ыра. ҫинче чупаҫҫӗ ирӗклӗ урхамахсем. Сан патна ҫеҫ туртӑнаҫҫӗ манӑн ӑшӑ туйӑмсем. Ах, савниҫӗм, чун савниҫӗм, уҫ-ха эс чӳречине. Килчӗ ыра, килчӗ ыра, килчӗ ыра ҫуркунне. Ах, савниҫӗм, чун савниҫӗм, уҫ-ха эс чӳречине. Килчӗ ыра, килчӗ ыра, килчӗ ыра ҫуркунне. Ҫуркунне, ҫуркунне, йыхӑрать хӑй ытамне. Ҫуркунне, ҫуркунне, парнелет хӑй илемне. Ҫуркунне, ҫуркунне, йыхӑрать хӑй ытамне. Ҫуркунне, ҫуркунне, парнелет хӑй илемне. Ребят, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, эпир сире курма питӗ хавас. Ҫавӑнпа та паянхи каҫ пирӗнпе пӗрле юрласа, ташласа эпир шансах тӑратпӑр. Йышӑнса илсемӗр пиртен черетлӗ юрӑ Шупашкара пырса курсамӑр. Киселва тӑвансем, алӑсемпеле хавасрах. Шупашкара пырса курсамӑр, пит хаваслӑ ыратусене урамӗпе утса тухсамӑр, анлатӑл юхать пит хитре. Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Ҫыннисене кӑмӑл тусамӑр, пит илемлӗ ҫуртсене кӗрсе, кӗтме кӑна эсир пулсамӑр, пуҫтарӑнсан ман кӗрекене. Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Тӑвансене ырӑ сунсамӑр, ӗҫсе парӑр тутлӑ сӑрине. Кӑштах тутанса та пӑхсамӑр, сӗтел ҫинчи ҫавра ҫӑкрине. Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Юр юрласа чуна уҫсассӑн, ташши те пулмӗ ытлашши. Тӑвансемпе туслӑ пурӑнсан, унтан лайӑххи вӑл мӗн пур-ши? Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Чун юратнӑ хансем патне. Чун юратнӑ хансем патне. Тепӗр хут. Сума сусамар, пырса курсамар, ытарайми чӑваш ене. Кӑмӑл тусамар, ҫитсе курсамар, чун юратнӑ хансем патне. Чун юратнӑ хансем патне. Чун юратнӑ хансем патне. Тавтапуҫ. Тавах. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, сире валли Шупашкара пырса курӑмӑр. Юрӑ премьери пулчӗ. Паян ҫӗн юрӑсем татах пулаҫҫӗ. Анатолийпе Надежда Никитинсем ҫав тери тӑрӑшнӑ сире хисеплӗ кураканӑмӑрсем килӗшес тесе. Ҫапла паян кунта залра Надежда Ивановнӑн чи ҫывӑх та хаклӑ тус-юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем пуҫтарнӑ. Эсир хавхалантарнипе, юратнипе, ырӑ суннипе, юнашар пулнипе кӑна йывӑрлӑхсем ҫӗнтернеҫҫӗ, ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ тата, паллах, ҫӗнӗ, хитре, илемлӗ юрӑсем ҫуралаҫҫӗ Надеждӑпа Анатолий Никитинсен. Эсир те, эпир те паян кунта хӑнара, вӗсем вара хӑнасене ҫав тери юратаҫҫӗ. Хӑна юрипеле Анатолий тата Надежда Никитинсем. Уҫмастӑп йывӑҫ туратне, Шӑпчӑк ӑҫталаре юрлама. Сивӗнместӗп эп, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Сивӗнместӗп эп, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Ҫак шӑпчӑкӑн хитре сассине итлемесӗр эсир ан тӑрӑр. Тӑвансем ырӑ тулли кӗреке пире чӗнме манса ан кайӑр. Тӑвансем ырӑ тулли кӗреке пире чӗнме манса ан кайӑр. Здравствуйте. Шурӑ пӗчӗк чӗпписем Шывра ишме питӗ юратаҫ. Асӑмрах юлаҫ, халь калаҫ тесен, Тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Асӑмрах юлаҫ, халь калаҫ тесен, Тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Хура пӗлӗт капланса шӑвать, Вӑйлӑ ҫумӑр килет пулмалла. Пурнан пурнӑҫра темӗн те пулать, Пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурнан пурнӑҫра темӗн те пулать, Пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Вот ҫапла тӑвансем, пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурнан пурнӑҫра темӗн те пулать, Пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Пурнан пурнӑҫра темӗн те пулать, Пирӗн ялан пӗрле пулмалла. Тӑвансен ялан пӗрле пулмалла. Тавах, тӑвансем, ҫакӑн пек тавах, пит пысӑк тав. Тавах, тӑвӑлнан чупӑпӑр ҫак хитре пикесене. Кунта тата пирӗн сцена ҫине пирӗн питӗ сумлӑ хӑна хӑпарчӗ Абрамова Елена Геннадьевна. Ҫак хӑна юррине. Шӑпах вӑл пире парнелерӗ. Эпир ҫак юрра Валентин Александрович Абрамова халалласа халӑх ҫине кӑларас терӗмӗр. Елена Геннадьевна, эсир пире парнелени пирки пулчӗ ку. Валентин Александрович нумай ҫул хушши вӑл наци конгресӗнче ӗҫлерӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк сумлӑ ӗҫсем туса хӑварчӗ. Эпир ӑна ӗмӗрех асра тытатпӑр. Шел пулин те, вӑл пиртен питӗ ир хӑвӑрт уйрӑлса кайрӗ. Елена Геннадьевна, тавах сире ҫакӑн пек юрӑ хайланӑшӑн. Ҫак юрӑ халӗ пӗтӗм халӑх валли, чӑваш халӑхӗ валли парне пулчӗ. Тепӗр хут тӑвӑллӑн ал ҫупса Елена Геннадьевна Абрамовна тав тӑвар-ха тӑвансем. Анатолий Никитин кӑштах кӑна илемлетрӗ ку юрра. Юррине кӗвӗлекенӗ вара хӑна юррин авторӗ ҫак вӑл чипер пике сцена ҫинче. Тавах, Надежда Ивановна. Надежда Ивановна, сире манӑн питӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе, юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлас килет. Сире ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату, ӗҫре ӑнӑҫу, килӗшӳ пурне те сунатӑп. Творчествӑра эсир хӑвӑр савнӑ мӑшӑрпа тата Янташ ушкӑнпа сирӗн нумай-нумай юрӑсем ҫырса, кӗвӗлесе, халӑх патне ҫитерсе халӑха савӑнтармалла пултӑр. Сирӗн концертсенче аншлаг яланах пултӑр. Тата кӑштах ҫакӑнтапа ӗнтӗ килте ларнӑ ҫемӗн кунта Надежда Ивановна халалласа сӑвӑсем сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫак сӑвӑ йӗркисенчен икӗ йӗркене сире вуласа парасшӑн. Янташ ушкӑн репертуарта пытӑр ыттисенчен яланах малта. Чӑваш ҫӗрӗ мухтантӑр сирӗнпе. Тав тӑватпӑр эпир сире. Никитинсем вӗсем пирӗн пӗрре, мухтанатпӑр эпир вӗсемпе. Тепӗр хут саламлатӑп сире, ал ҫупатпӑр халӑхпа пӗрле. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑнта эсир паян пурте пӗрле зала пуҫтарнӑшӑн. Пирпе пӗрле пирӗн уява пӗрле пайланӑшӑн. Эпӗ паян питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Эсир пирпе пӗрле пулнӑшӑн. Каларӑмӑр ӗнтӗ, тӑвансем кунта питӗ нумай пуҫтарнӑ тесе. Ентешсем Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен чылай ҫак залра лараҫҫӗ. Пирӗн манӑн ҫывӑх тӑвансем. Ман ҫуралнӑ ял Утаркасси ялӗ, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Ку Утаркассем те ҫаккӑнта пур. Утаркассинчи Вазяковсене, Горшковсене, Романовсене чун-чӗререн саламлатӑп. Мишеркассинчи каллех Вазяковсене чун-чӗререн тав тӑватӑп паян ҫакӑнта манпа пӗрле пулнӑшӑн. Хватукассинчи Журавлевсене, Тимофеевсене, Артюшкинсене тата ыттисене те Ачкасси ялӗнчен килнӗ Егоровсен ҫемйисене, Сурӑм ялӗнчен килнӗ Абрамовсен ҫемйисене тата залра ларакан мӗнпур тӑвана хисеплесе, сире юратса Анатолий Никитин кӗвӗленӗ пурнӑҫ юррине парнелесшӗн эпир халь. Тархасшӑн. Ял хапхине уҫатпӑр, утма ҫулпа утатпӑр, утма ҫулӗ темшӗн такӑр мар. Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, мӗншӗн эсӗ пӑрӑнӑҫ, ӑшшинчен кӗтет-ши вӑй-хал? Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ҫӑмӑл мар вӑл пурӑнӑҫ, ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Утма ҫулпа утатпӑр, мӑн ҫул ҫине тухатпӑр, мӑн ҫулӗсем темшӗн тӳре мар. Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, мӗншӗн эсӗ пӑрӑнӑҫ, ӑшшинчен кӗтет-ши ҫӗн вӑй-хал? Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ҫӑмӑл мар вӑл пурӑнӑҫ, ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Сывлӑх телей сунатпӑр. Ну, паллах, юрату. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук ҫапла. Эсӗ манпа килӗшетӗн-и? Шанчӑклӑ душиратпӑр, пурнӑҫ ҫынни суйлатпӑр, тус-тӑван паринче пархатар. Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, мӗншӗн эсӗ пӑрӑнӑҫ, хӑш енчен кӗтет-ши ҫӗн вӑй-хал? Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ҫӑмӑл мар вӑл пурӑнӑҫ, ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах мар пулсан та юрри ҫӑмӑл ҫапла тӑвансем. Халь вара пурте пӗрле юрлатпӑр ҫак кура. Карӑмӑр. Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ҫӑмӑл мар вӑл пурӑнӑҫ, ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Ах, пурӑнӑҫ, пурӑнӑҫ, ҫӑмӑл мар вӑл пурӑнӑҫ, ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Ӑҫтарах-ши пирӗн ӑраскал? Тавах, тӑвансем. Питӗ пысӑк тав. Спасибо. Тавах, тепӗр хут тӑвӑлнӑ ал ҫупӑр-ха. Питӗ сумлӑ хӑнасем, хаклӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Мӗн каламаллине те пӗлместӗп. Ҫухалса кармӑр пӗтӗмпех. Кайран палӑртса хӑваратӑп вӗсем пирки те. Тавах тепӗр хут паян пирпе ҫакӑнта эсир пулнишӗн, тӑвансем. Тавах, питӗ пысӑк тав. Туссем, пӗлетӗр-и, паянхи уявра мана пулма уйрӑмах кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ те Надежда Ивановна пекех Хӗрлӗ Чутай районӗнчен. Эпӗ ҫав тери мухтанатӑп хамӑрӑн паллӑ, чаплӑ, сумлӑ ентешпе. Ӑна чунтан хисеплетӗп, юрататӑп. Унсӑр пуҫне Надежда Ивановна манӑн аннепе пӗр вӑхӑтра Ҫӗрпӳри культпросвет училищӗре вӗреннӗ. Ку та маншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Хӑйӗн пултарулӑх кун-ҫулне те Надежда Ивановна шӑпах Хӗрлӗ Чутай районӗнче пуҫланӑ. 1971-мӗш, 75-мӗш ҫулсенче вӑл Мишеркасси шкулӗнче аслӑ пионер вожатӑйӗнче тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, 1974 ҫулта районти чи лайӑх вожатӑй ята тивӗҫнӗ. Ӑна вӑл ҫав тери хавхалантарнӑ. Ҫапла, Надежда Ивановнӑпа эпӗ кӑна мар, Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан кашни ҫын мухтанать. Эпир ӑна чӑнах та юрататпӑр, хисеплетпӗр. Вӗсен ячӗпе сирӗн ятпа халӗ сцена ҫине юрӑ саламӗпе васкать тепӗр пултаруллӑ Чутай пики Регина Чишкина вальс ҫаврӑмӗ Зоя Спиридонова юррипе. Кӗтсе илетпӗр. Вальс ҫаврӑмне мана чӗнсе кӑлартӑн, эп тӑнӑ чух салхуллӑн пӗчченех. Эсӗ мӗнле хитре иртсе пыратӑн, вальс майӑн манӑн кӑмӑл ҫӗкленет. Вальс ҫаврӑнать, вальс ҫавӑрать, санпа мана асамлӑх тӗнчинче, санпа мана асамлӑх хумӗнче. Куҫран куҫа пӑхса эпир ташлатпӑр, чуна чун пӗр сӑмахсӑр ӑнланать. Эсӗ пӗлен, нихҫан та манаймастпӑр, вӑл ҫаврӑмне. Регина Чишкина. Эсир вара, тӑванӑмӑрсем, аллисемпе хаваслӑрах ҫупатпӑр. Чӗре ман тимӗр сӑнчӑр, пит ҫинче вӗри куҫҫуль, кӗҫӗр сӳнчӗ тепӗр ҫӑлтӑр. Савнӑ тусӑм сывӑ пул, чунӑмра тарӑн-тарӑн, ӗмӗр тӳрленми суран, шелсӗр эс мана таптарӑн. Халӗ хӑв та хӗн куран, эп пӗлмерӗм, эп туймарӑм, юратрӑм-ши эс мана, тунсӑхларӑм, пит хурлантӑм, саншӑнах эп кулянса. Ах, пӗлсемччӗ, эс пӗлсемччӗ, пит юратрӑм эп сана, чӗрене икке пайлаймӑп, ан шыра тек эс мана. Вӑхӑт чарӑнчӗ тен маншӑн, хытӑ ҫӗр ҫутти кайран. Туйӑма эс упрай маншӑн, айӑп хӑвӑнта шыра. Мӗншӗн юттине куҫ хыврӑн, ютти тупрӑн терӗн-ши? Халь унпа пурӑн ыррӑн, эпӗ пулӑп ытлашши. Эп пӗлмерӗм, эп туймарӑм, юратрӑм-ши эс мана, тунсӑхларӑм, пит хурлантӑм, саншӑнах эп кулянса. Ах, пӗлсемччӗ, эс пӗлсемччӗ, пит юратрӑм эп сана, чӗрене икке пайлаймӑп, ан шыра тек эс мана. Ан шыра тек эс мана, ан шыра. Пирӗнпе хаваслӑ туссем. Чӗре ман тимӗр сӑнчӑр, пит ҫинче вӗри куҫҫуль, кӗҫӗр сӳнчӗ тепӗр ҫӑлтӑр. Савнӑ тусӑм сывӑ пул, чунӑмрах тарӑн-тарӑн, ӗмӗр тӳрленми суран, шелсӗр эс мана таптарӑн. Халӗ хӑв та хӗн куран, эп пӗлмерӗм, эп туймарӑм, юратрӑм-ши эс мана, тунсӑхларӑм, пит хурлантӑм, саншӑнах эп кулянса. Ах, пӗлсемччӗ, эс пӗлсемччӗ, пит юратрӑм эп сана, чӗрене икке пайлаймӑп, ан шыра тек эс мана. Эп пӗлмерӗм, эп туймарӑм, юратрӑм-ши эс мана, тунсӑхларӑм, пит хурлантӑм, саншӑнах эп кулянса. Ах, пӗлсемччӗ, эс пӗлсемччӗ, пит юратрӑм эп сана, чӗрене икке пайлаймӑп, ан шыра тек эс мана. Тепӗр хут Эп пӗлмерӗм, эп туймарӑм, юратрӑм-ши эс мана, тунсӑхларӑм, пит хурлантӑм, саншӑнах эп кулянса. Ах, пӗлсемччӗ, эс пӗлсемччӗ, пит юратрӑм эп сана, чӗрене икке пайлаймӑп, ан шыра тек эс мана. Тавтапуҫ. Янташ ушкӑн пикисем Оля Терентьева, Оля Тимофеева тата Наташа Лукина. Тавтапуҫ. Надежда Ивановна Никитина тӗрӗссипе каласан хӑйӗн ӗмӗрӗпех вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑл пуҫланӑ терӗмӗр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси вӑтам шкулӗнче аслӑ пионер вожатӑйӗнче ӗҫленӗ. Унтан вӑл Чӑваш Республикин культпросвет училищинче дирижер, хор преподавателӗ пулнӑ. Кайран Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче воспитательте ӗҫленӗ. Унтан вара Шупашкарти 50-мӗш шкулта 22 ҫул тӑршшӗ музыка учителӗнче вӑй хунӑ. Надежда Ивановна Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, унӑн педагогика стажӗ 45 ҫул. Ун чухлӗ пурӑнман та хальлӗхе. Ҫавӑнпа та вӑл никамран лайӑх пӗлет, мӗнле йывӑр ӗҫ вӑл вӗрентекен ӗҫӗ. Паян ҫак залра учительсем, вӗрентекенсем лараҫҫӗ сире тав туса. Сире малашне те сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫу сунса юрӑ парне тӑвасшӑн эпир тата паянхи каҫӑн хуҫисем. Тавтапуҫ, учительсем, сире ку вӑл ҫав тери паллӑ юрӑ. Ӑна юрлаканӗ, шӑрантараканӗ вара Ольга Михайлова. Тархасшӑн кӗсӗлетпӗр. Хисеплӗ Анатолий Ильич, Надежда Ивановна, тавтапуҫ сире мана юрлама вӗрентнӗшӗн. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем, асран кайми учительсем чун-чӗререн тав тӑвап сире. Сӑпай пулма вӗрентнишӗн, ӗҫчен пулма хал панишӗн манас ҫук нихҫан та эп сире. Мӗн ачаран пӑхманишӗн, анне пекех юратнишӗн тайма пуҫ учительсем сире. Мӗн ачаран ӑс панишӗн, анне пекех юратнишӗн тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем пире саван учительсем чун-чӗререн тав тӑвап сире. Ӗмӗрех асра усратӑп, чунра яланах туятӑп, эс килене такӑр ҫул-йӗре. Ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн, тӑрӑшса ӑс-тӑн панишӗн тайма пуҫ учительсем сире. Ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн, тӑрӑшса ӑс-тӑн панишӗн тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ытарайми ҫыннӑмӑрсем, нихҫан манми учительсем, чун-чӗререн тав тӑвап сире. Мӑшӑр ҫунат пилленишӗн, ҫӳл тӳпене ҫӗкленишӗн ӗмӗр-ӗмӗр пуҫ таяп сире. Пурнӑҫра телей сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх халаллатӑп, юратса вӗрентнӗшӗн пире. Пурнӑҫра телей сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх халаллатӑп, тавтапуҫ учительсем сире. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тавтапуҫ учительсем сире, тавтапуҫ учительсем сире, тавтапуҫ учительсем сире, тавтапуҫ. Антон Никитич, Надежда Ивановна, тавтапуҫ сире питӗ пысӑк. Маттур. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑксене ҫул уҫса парас тесе нумай тӑрӑшнӑ Надежда Ивановна. Вӑл 1999 ҫулта, сӑмахран, Шупашкарти Салют культура керменӗнче «Родные напевы» халӑх ансамблӗ йӗркелесе янӑ. Ӑна вунтӑватӑ ҫул ертсе пынӑ нумай интереслӗ, илемлӗ программӑпа савӑнтарнӑ куракансене. Паян вара Салют культура керменӗнче ӗҫлекенсем ӑна ӑшӑ салам яраҫҫӗ, ырлӑх, сывлӑх, телей сунаҫҫӗ, ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Вӗсен ячӗпе сцена ҫинче Салют культура керменӗн «Волжские узоры» ташӑ ансамблӗ. Кӗтсе илӗр, туссем, чӑваш ташши! Узоры ташӑ ушкӑнӗ. Юрӑ саламӗпе Янташ ушкӑн юрӑҫи Константин Васильев. Пӗр туссем. Сан ярса тытрӗ чунӑма. Лекрӗ пулас манӑн чӗре тыткӑна. Ӑсӑм хушӑчак туйӑмран пӑрӑнма. Куҫӑм васкать каллех сана шырама. Ӑсӑм хушӑчак туйӑмран пӑрӑнма. Куҫӑм васкать каллех сана шырама. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Курсан темшӗн хам туйӑмран вӑтана. Эсӗ ытла ҫамрӑккишӗн куляна. Мӗнле ҫулпа ҫывхарам-ши сан патна? Мӗн каласа ҫавӑрам-ши кӑмӑлна? Мӗнле ҫулпа ҫывхарам-ши сан патна? Мӗн каласа ҫавӑрам-ши кӑмӑлна? Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Мӗншӗн-ши эс кая юлтӑн ҫуралма? Мӗншӗн эп те пит васкарӑм кун курма? Мӗншӗн ҫук-ши хам ҫулсене чакарма? Санпа пӗрле пӗр ӳсӗмри ҫын пулма. Мӗншӗн ҫук-ши хам ҫулсене чакарма? Санпа пӗрле пӗр ӳсӗмри ҫын пулма. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Ҫапла пулать тепӗр чухне пурнӑҫра. Кӗтмен ҫӗртрен сиксе тухать куляну. Ӑшӑм чунӑм асапланать тыткӑнра. Хыпса илсе кая юлнӑ юрату. Ӑшӑм чунӑм асапланать тыткӑнра. Хыпса илсе кая юлнӑ юрату. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Курас килет ман сана, курас килет ман сана. Кай, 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 ман умран эс кай, ан ҫунтар тек ман чуна. Кай. Кай, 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 тек инҫе ан кай, курас килет ман сана. Тавтапуҫ пурне те. Константин Васильев. Костя кай тесе юрлать пулин те, Костя, эп сана ан кай тесе каласшӑн тӑр ҫакӑнтах. Кунта тӑратӑп. Юрать, кӑштах виҫ сӑмах калатпӑр та. Вара Чӑнах та, Надежда Ивановнӑшӑн унӑн пултарулӑхри чун киленӗҫӗ чи пысӑк ҫитӗнӳ вӑл Янташ ушкӑнпала ҫыхӑннӑ. 24-мӗш ҫул вӗсем Анатолий Никитинпала ҫак ҫӗршывӗпе паллӑ коллектива чыслӑ йӗркелесе тытса пыраҫҫӗ. Янташ ушкӑнне ҫӳрекен пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн ҫак ушкӑн чӑннипех те пултарулӑх лаҫҫи пулса тӑчӗ. Пултаруллӑ маттур ҫамрӑксен темиҫе ӑрӑвӗн ӑсталӑхне туптаса пысӑк сцена ҫине ҫул уҫса пачӗҫ Анатолийпе Надежда Никитинсем. Надежда Ивановна сцена ӑсталӑхӗсӗр пуҫне вӑл хӗрсемпе каччӑсене пурнӑҫра мӗнле пулмаллине те вӗрентсе пырать. Вӑл вӗсемшӗн чӑн-чӑн иккӗмӗш анне пулнӑ тесе эпир каламах пултаратпӑр пулӗ. Тен, хӑйсем калаҫ. Атьӑр-ха чӗнсе Янташ ушкӑнри хӗрсемпеле каччӑсене ҫак сцена ҫине тархасшӑн. Хӗрсемпеле каччӑсем. Эп хамран каласшӑн тата хушса каласшӑн. Надежда Ивановна юбилей ячӗпе саламлатӑп ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата нумай-нумай ҫул хушши ҫак Янташ ушкӑнне ертсе пырса сывлӑх пултӑр вӗсен, иксӗлми вӑй-хал. Тата пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн Надежда Ивановна Анатолий Никитичпа мана хӑйсен юрисене шанса панӑшӑн. Надежда Ивановна Антон Никитича тӑван ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Надежда Ивановна, иккӗмӗш анне тесен те юрать, эпир сире паянхи уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Пысӑк ҫемьере юрату сунатпӑр. Тавах Тура эсир пуришӗн. Тавах янташсене пирӗн ҫам пек анне пуришӗн. Надежда Ивановна, пурипе эпир мухтанатпӑр, эпир савӑнатпӑр. Тавах тепӗр хутчен сире пире вӗрентнӗшӗн. Вӗрентнӗшӗн анчах мар, паянхи хутчен те вӗрентсе пыратӑр. Ӗҫре кӑна мар, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче те сӑлтавсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Юратасси, хирӗҫесси. Ҫӗнтере пулсан каҫарӑр, эпир сире юрататпӑр. Атратмасан тепӗр хутчен тӑвӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр! Надежда Ивановна, хочу сказать от лица всей нашей группы спасибо вам огромное за вашу поддержку, заботу и понимание. Вы для нас вторая мама. Низкий вам поклон. Спасибо. Янташ ушкӑн ячӗпе Сывали парне Надежда Ивановна. Атӑр пурте саламлатпӑр! Сире юрататпӑр, Надежда Ивановна. Ырлӑ сывлӑх, телей, ӑнӑҫу! Сире юратса Янташ ушкӑн юрӑ саламӗ парнелет. Тархасшӑн. Ну что ж, поздравляем нашу дорогую Надежду Ивановну. Для нее музыкальный подарок. Надежда Ивановна, эта песня для Прошло вас. с тех пор немало лет, когда свершилось чудо, явились вы на белый свет, неведомо откуда. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Бывает в жизни только раз подобное. жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Мы вас сегодня от души все вместе поздравляем. Еще такой же срок прожить от всей души желаем. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Храни вас Бог от всех невзгод, от горя и ненастья. Желаем радости, тепла и многие вам лета. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Ну что ж, давайте сейчас все вместе поздравим нашу дорогую Надежду Ивановну. Итак, поем все вместе, друзья! Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Бывает в жизни только раз подобное явление, и мы спешим скорее вас поздравить с днем рождения. Поздравить с днем рождения, поздравить с днем рождения. Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем с праздником! Спасибо! Паллах, юлташсем, тӑванӗсем, паллакансем пӗр вӗҫӗмсӗр тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Маттур, чӑнах та. Юлташсем кур-ха, мӗн тери илӗртӳллӗ мӑшӑр. Пӑхса ытарма май ҫук. Вӑрттӑнлӑх мар, вӗсем 33 ҫул пӗрле утаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпеле. Атьӑр халӑҫпатпӑр ҫав тери маттур мӑшӑр тесе калас килет пирӗн. Надежда Ивановнана пурнӑҫра чӑнах та ӑнӑҫнӑ темелле. Пире, хӗрарӑмсене, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, юнашар ӑнланакан, юратакан, хисеплекен арҫын пурри ҫапла ведь. Сана ӑнланса, ун чухне тӗршӗнсе, йывӑр вӑхӑтра калаҫса чуна лӑплантарсан пире урӑх мӗн кирлӗ, ҫапла ведь? Ахальтен каламасть Антон Никитич, савӑнатӑп, эс пуртан тесе вӑл кам пирки хӑех каласа парать халӗ. Тавах, тавах, ыр сӑмахсемшӗн чӑннипех те пан питӗ хумхалуннӑ кун. Эп те савӑнатӑп, савӑнӑҫлӑ эп хумханатӑп, не паллах хумханап, саншӑн хумханап. Ҫавӑнпа та чӑннипех те пан питӗ пысӑк уяв. Сана саламлатӑп. Эп паян кӗтменччӗ ҫын пек 65 ҫул ҫуралнӑранпа ҫуркунне пӑхӑрӑмри хитре, кунта та хитре, кунта татах та хитререх. Эсӗ ма килӗшенре? Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та малашне те пӗрле ӗҫлесе чӑваш халӑхне савӑнтарасчӗ. Пӗрле пӗр койка ҫинче ҫывӑрасчӗ малашне те. Ҫапла пултӑрччӗ. Да. Ҫавӑн пек. Ыттисем, ыттисем пӑтранса кайччӑр, но пирӗн пӑтранас марччӗ, тӑванӑм. Халь тыт-ха ҫакна. Ҫак чечеке сана юратса, сана хисеплесе, сана юратса. Ну, паллах ӗнтӗ, тата тепӗр пӗчӗк парне. Ҫакӑнта укҫа пӑхар-ха. Магазинтан парса ячӗҫ. Эй, питӗ хитре тата халӗ. Ой, кумики, чӑннипех те пӗр анчах. Ман валли анчах вӑл Надежда Ивановна валли тархасшӑн ҫак юрать-и? О, шӑп-талӑк юрарӗ, Чӑн-чӑн бриллиант. Алӑ ҫупа, алӑ ҫупа, алӑ ҫупа, тӑвансем. Тавах. Эс те мана ҫам пек пӗтӗм халӑх умӗнче чыс тунишӗн, саламланишӗн. Чӑнах та пӗлтерӗшлӗ кун, хам та шутламанччӗ. Иртенех, иртен варах пӑлханатӑп, мӗнле халӑхпа пулас-ши тесе. Кунӗ чӑнах та ӑнӑҫлӑ, ҫанталӑкӗ ҫуркунне ҫитрӗ ӗнтӗ. Ахальтен мар анне калатчӗ, эс ҫуралнӑ кун эп Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Утаркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн урам витӗр пӗчӗк юхан шыв юхса выртать, Хӑнатар. Ҫак эс ҫуралнӑ кунхине ҫак Хӑнатар шывӗ ҫурхи тӑрӑ шывпа тулса ларчӗ тет анне калать. Ол кӑна мар-ха тет, картара пирӗн ӗне те пӑруланӑ тет. Ӗне пӑруласа пачӗ тет, пӑру ҫамрӑк пӑру тет, килчӗ тет. Тата тет, виҫҫӗмӗшӗ кӑмака ҫинче пӑхрӑмӑр та тет, кушак та тет, йӑва ҫавӑрнӑ та тет, кушак ките тет, ҫурласа хунӑ тет, темиҫе пӗр пилӗк ҫурӑ тет. Чӑн пулнине калатӑп, суймастӑп. Питӗ тухӑҫлӑ кун ҫуралнӑ пуль тесе шутлатӑп. Ҫам пек пултӑрччӗ, ӗмӗр тӑршшӗ те. Тавах паян сире ҫакӑнта пуҫтарнӑшӑн. Анатолий те савӑнатӑп тесе каларӗ-ха, анчах та эпӗ ытларах унпа савӑнатӑп, тӑвансем. Мӗншӗн тесессӗн Анатолий вӑл чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ композиторӗ, ӑна ним пытармасӑрах каламалла, унӑн юррисем халӑха ҫывӑх, вӑл тӗллев лартнӑ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хамӑр халӑха парнелес тесе пӗр каҫра вӑл тӑватӑ-пилӗк юрӑ та ҫырса хума пултарать. Ун пекки те пулнӑ пӗррехинче. Вӑрантӑм та ирхине мана калать, итлесе пӑх-ха, эп юрӑсем ҫырнӑ паян тет. Чӑнах та итлеме пуҫларӑм та тӑватӑ юрӑ кӗвӗлесе кунӑ пӗр каҫра ҫак Анатолий Никитин композитор текенни. Вот ҫавӑн пек этем эп, ҫавӑн пек этем. Нимӗн те тӑваймастӑн вӗт васам, нимӗн те тӑваймастӑн, ҫавӑн пек этем. Тен, ҫав вӑхӑтра унӑн юрӑсене вӑл ҫӗрле кӗвӗлет ытларах ирчченех. Халӗ те пухап та куҫӗсем хӗрелсе ун. Эрне ҫывӑрма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хатӗрлерӗ паянхи уяв валли. Ҫӗрле, тен, ҫав вӑхӑтра пӗлӗт хапхисем уҫӑлса каяҫҫӗ пуль, ҫантан юрри-кӗввисем вӗҫсе килеҫҫӗ ун патне пуль. Ҫам пек пултӑрччӗ. Савӑнатӑп, Анатолий, санӑн ҫам пек хитре юрӑсем килсех тӑнӑшӑн. Малашне те ҫам пек юрӑсем санӑн ҫырӑнсах тӑччӑр. Вара пирӗн ҫав ҫӗнӗ юрӑсене хӑвӑртрах халӑх патне, сирӗн пата, куракансем патне ҫитерсех тӑмалла пултӑрччӗ. Ҫак пӗр юрри те эп Анатолишӗн савӑннипе ҫуралчӗ. Шутламан ҫӗртенех ҫак йӗркесем пырса карӗҫ савӑнатӑп эс пуртан тесе. Вара ҫак хамӑр юрра та савӑнатӑп эс пуртан тесе ят патӑмӑр. Ҫак юрӑпа эпир ҫакӑнта залра ларакан нумай ҫынна хамӑр палланисене, ҫывӑх тӑвансене, мӗн пур куракана тата ман кунта сцена ҫине хӑпарчӗҫ, каласа ӗлкӗрме те май ҫуккӑ. Эпӗ Салют культура керменӗнче чылай ҫул хушши ӗҫленӗ. Тӑван кӗвӗсем ятлӑ юрӑ ушкӑнӗ ертсе пытӑмӑр. Анатолий Никитин вӗсене валли те юрӑсем ҫырсах тӑчӗ. Репетици вӑхӑтӗнче те юрӑсем ҫуралатчӗҫ. Савӑнатӑп эс пуртан юрӑпа, тӑвансем. Сирӗн ятпа та янратӑр тесе калатӑп. Салют культура керменӗ, Родные напевы юрӑ ушкӑнӗ. Кунта залра лараҫҫӗ вӗсем. Вӗсене тӑвӑлнӑ ал ҫупар-ха. 14 ҫул хушши ӗҫленӗ эпир вӗсемпе. Сирӗн ятпа. Тавах. Тавах, тусем. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать. Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать. Кулянмастӑп кун ирнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши. Тапать-ши юратсассӑн, савӑнсах тапать чӗре. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Голоса туши. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, Чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, Чун савни ҫумра пулсан. Икӗлместӗп кун ырлишӗн, Савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Голоса туссем. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кунта ҫывӑх тӑвансем. Тавах, ҫывӑх тӑвансем. Спасибо. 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 Куман племянницӑсем. Тавах, тӑвансем, тавах. Ыркаҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем, манран черетлӗ юрӑ парне пултар. Ман чӗрем санах савать, тархасшӑн. Ҫӳлте вӗҫен, юратсан асапланан, савнӑ тусӑм каласан, каласам кама шыран, юрату вӑл вут-хӗлхем, чунӑма хӑват парать, савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вӑл вут-хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут-хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут-хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Ман чӗре санах савать. Тавтапуҫ. Тавах. Ольга Терентьева, ҫӗнӗ юрвала. Тавтапуҫ. О, боже, какой я мужчинка! Я хочу от тебя, сынка! И я хочу от тебя, дочка! И дочка, и дочка! О, боже, какой я мужчинка! Хаспа ченде Ольгу моей. Мӗнле точка, мӗнле сынка. Хӑв миҫе ҫултине астӑватӑн-и? 85 тултартӑн. Ах, кума, ара вот ҫав юрату текенни вӑл. Темшӗн вӑхӑтне пӑхса тӑмасть. Ак ҫакӑнтан шӑкӑрт тухса тарма пултарать. Эй, итле-ха, кума. Ара, ҫамрӑк чухне эпир мӗнле хитреччӗ вӗт! Вӑрӑмччӗ, кӑтра ҫӳҫлӗччӗ, кӑвак куҫлӑччӗ, яштакаччӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, шуйттан пек хитреччӗ вӗт-ха, е? Ытларах эпӗ. А мӗн тем халь ватӑлтӑмӑр тем кума. Авӑнтӑмӑр, хитре марлантӑмӑр, сӑнсӑрлантӑмӑр ытларах эсӗ. Ох, тихӑтне вутлӑ! Мӗн эс вара тӑнкӑртаттӑр вӑтӑҫҫӑ? Куртӑм-ха сана ӗнер. Таҫтан килеттӗнччӗ те утан-утан та ӳкен, утан-утан та ӳкен. Кума, Куратӑн-и, мӗн чул халӑх ларать? Аха. Вӗсене хӑналамалла вӗт-ха. А? Ӗнер Надежда Ивановнӑпа Анатолий Никитичпа ӗнтӗ кухньӑра калаҫса лартӑмӑр, лартӑмӑр, калаҫса лартӑмӑр, лартӑмӑр. Чиперех киле кайма тухрӑм. Утатӑп, утатӑп та ҫӗр хӑпарать те шӑнкӑран шӑт тутарать. Тепӗртак утатӑп та ҫӗр каллех хӑпарать те ҫамкаран шӑт тутарать. Землетрясение, что ли? Землетрясение. Мӗн чухлӗ калатӑп сана, эй. Ан ӗҫ ҫав эрехе тетӗп. Вот эрехре вӗт унта ҫӗпир. Ученӑйсем опыт туса пӑхнӑ. Икӗ хурт илнӗ те пӗр хуртне шыва янӑ, Тепӗр хуртне Ҫӗпирта янӑ. Ҫӗпиртре хурчӗ вилсе кайнӑ вӗт Оля кумма. Ай-ай. Вот-вот кумма. Эпӗ те ман хырӑмри хуртсем вилччӗр тесе ҫав спирта ӗҫетӗп те ват. Ара ӑна ӗҫмелле мар, ӑна ӗҫмесӗрех савӑнмалла, ташламалла, юрламалла, э? Тен, ҫамрӑклӑха ас илсе пӗр ҫаврӑм юрӑ эсир вара пирӗн пек кайрӑмӑр? торчком тӑрать. Сӑнасарах пӑхрӑм та мӑйраки торчком тӑрать. Эп урама тухсассӑн пурте ман ҫине пӑхаҫҫӗ. Эп урама тухсассӑн пурте ман ҫине пӑхаҫ. Сӑмсу кукӑр уру чалӑш вӑрттӑн сӑнаса кулаҫ. Сӑмсу кукӑр уру чалӑш вӑрттӑн сӑнаса кулаҫ. Манӑн чаплӑ каччӑ пурччӗ, ярӑнаттӑм машинӑпа. Манӑн чаплӑ каччӑ пурччӗ, ярӑнаттӑм машинӑпа. Сана ӑсатса ярсассӑн вӑл килетчӗ ман пата. Сана ӑсатса ярсассӑн вӑл килетчӗ ман пата. Вӗлтӗр-вӗлтӗр виракрам ҫерҫи ҫисе пӗтерчӗ. Вӗлтӗр-вӗлтӗр виракрам ҫерҫи ҫисе пӗтерчӗ. Ҫӗтӗк-ҫатӑк савни пурччӗ, така тӗксе вӗлерчӗ. Ҫӗтӗк-ҫатӑк савни пурччӗ, така тӗксе вӗлерчӗ. Ҫӑкӑр ҫиекен те пур, кукӑль ҫиекен те пур, ҫӑкӑр ҫиекен те пур, кукӑль ҫиекен те пур. Йӗри-тавра пӑхсассӑн пире ҫиекен те пур, йӗри-тавра пӑхсассӑн пире ҫиекен те пур. Исте кума кунта-и, исте хӑта кунта-и, исте кума кунта-и, исте хӑта кунта-и. Пурте пӗрле пухӑнса тусовкӑна тӑсар-и, пурте пӗрле пухӑнса тусовкӑна тӑсар-и. Ай, Оля кума, намӑс ан кур-ха, ан кур-ха хама. Итле-ха, ара паянхи халӑха Надежда Ивановна саламлама килнӗшӗн урайне ҫитиех пуҫ тайса спасибо каласшӑнччӗ. Спасибо, спасибо. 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 Эс, чечекӗсем кирлӗ мар паян, кирлӗ мар. Айта, насильник мӗн туса тӑран? Айта вӗҫтер. Мӗскер? Насильник деп кайса кил-ха хӑвӑртрах. А, носильщик. Вот ҫапла кала, да? Вот спасибо. Вот пӗр ҫеккунтлӑха кӑна карӑм. Унта та пулин темскер пачӗҫ ӑна, эй. Ним те паман. Ат, вара хамӑр ҫакӑнта Надежда Ивановнӑпа Анатолий Никитича питӗ ал ҫупса ҫакӑнта чӗнсе кӑларас килет. Эх, ҫав. Ара, сирӗн юррусемпе ӳсрӗмӗр. Сирӗн юрӑсене ачаран юрлама пуҫлармӑр та халь паянхи кунччен юрлатпӑр. Вӗтти те, ватти те юрлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек сывлӑх пултӑр тата ӑслӑ та хитре чуна тивекен юрӑсем ҫырма сире ват. Уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире юман пек ҫирӗп сывлӑх пултӑр, хушпуҫӗнчи тенкӗсемпе кунӗсем ҫутӑ пулччӑр, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун ҫул пултӑр. Саламлатпӑр сире! Тепӗр хут алӑсем! Хӑнара чӑнкӑ чӑваш бабкисем Ольга Ухтерикова тата Римма Гаврилова. Алӑ пӑр, алӑ пӑр. Чӑнкӑ бабкисем, чӑваш бабкисем. Тавах ҫакӑн пек пире хисеп тунӑшӑн чун савӑнать. Малалла та татах та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем кӗвӗлесех тӑрас килет сире валли. Тавах Турра манӑн Анатолий Никитич пур. Унӑн юррисем чӑматанра та ҫырнисем те нумай выртаҫҫӗ-ха халӑх патне ҫитменнисем. Ҫитересчӗ пирӗн вӗсене. Ҫапла пултӑрччӗ. Халӗ те эпир хамӑр репертуарти тепӗр. Ҫӗнӗ юрӑпа паллаштарасшӑн. Юрри, паллах, вӑл ҫӗнӗ мар, ӑна Анатолий Никитин тахҫанах кӗвӗленӗ. Анчах халӑх патне эпир хальтин кӑларас терӗмӗр. Унччен эпир вӑрттӑн хамӑр килте иксӗмӗре пӗр-пӗрне кӑна юрласа пурӑннӑ ҫак юрра. Ҫывӑрас умӗн. Ҫывӑрас умӗн. Ҫывӑрас умӗн. Тата кунта пирӗн тус-юлташсем нумай килнӗ. Аякра пурӑнакансем те кунта туллиех. Комсомольски районӗнчен пирӗн чи ҫывӑх туссем ҫитнӗ. Кунта питӗ пултаруллӑ ҫынсем лараҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен ӗҫтешӗсемпе пӗрле илсе килнӗ вӗсен ертӳҫи Шыраут ялӗнчен Зоя Николаевна тӗрсех каларӑм-и? Зоя Николаевна тӑрса кӑтартӑр-ха питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм вӑл. Молодец, молодец, аха, молодец. Вӑрман хуҫи тесессӗн те юрать. Ҫак маттур хӗрарӑм вӑрманта пӗр бригада ӗҫлеттерсе пырать. Вӑрман илемне кӗртессишӗн чун-чӗререн тӑрӑшать вӑл, анчахрах телевизорпа та, ЮТВ телевиденипе сирӗн ҫинчен питӗ чуна кӑмӑллакан, кӑмӑла каякан репортаж куртӑмӑр, савӑнатпӑр сиршӗн. Тавах. Тата вӗсемпе пӗрле Валентина Алексеевна Самаркина та килнӗ. Ӑна та уйрӑм салам, мӗншӗн тесессӗн унӑн хӗрӗ Ирина Самаркина пирӗн янташ ушкӑнӗнче хӑйӗн илемлӗ сассипе чылай савӑнтарчӗ. Халӗ пӗчӗк пепке ӳстерет, вӑхӑтлӑха вӑл янташра юрлаймасть, анчах та эпир ӑна хапӑл тусах чунтанах кӗтетпӗр, пӑртак пепки пысӑкланасса. Валентина Алексеевна чун-чӗререн пире тав ҫакӑн пек маттур хӗрача ҫуратса ӳстернӗшӗн. Тавах, тавах тӑвансем. Антон Никитинпа килте вӑрттӑн юрласа пурнӑ юрӑ халӗ паян сирӗн умма тухса каять. Кӗтрӗм эп сана ятлӑ. Кӗҫӗр хытӑ кӗтренеп сана, Ҫутӑ уйӑх тӳпене тухсан, Ҫӑлтӑрсем ҫиҫетчӗҫ ялкӑшса, Ҫӗнӗ ӗмӗт вӑратса. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Саншӑн чуннине туятӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Саншӑн чуннине туятӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Ӑшӑ ҫилӗ вӗрчӗ кӑнтӑртан, Эс килен пуль терӗм ҫавӑнтан. Шӑнчӑка ҫухатрӑм паянтан, Кӗтсе илӗп-ши сана? Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Ман енне эс туртӑнатӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Ман енне эс туртӑнатӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Хавасрах туссем! Кӗҫӗр хытӑ кӗтрем сана, Ун пирки каларӑм хурана. Вӑл мана шеллеме кӑмӑлтан, Ӗмӗтӗм ҫитет-ши ман? Эх, савнӑҫем эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савнӑҫем эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Ваша туссем! Альвара, килпе пӗрле. Эх, савнӑҫем эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савнӑҫем эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Юрататӑп эп сана. Пурне те юрату пултӑр. Юратӑр пӗр-пӗрне, савӑр пӗр-пӗрне. Юрату вӑл пурнӑҫра пурӑнма кӑна пулӑшать. Ҫапла, тӗрӗс. Тӗрӗс. Надежда Ивановна, сӑмах май, телеграмма васкаса ҫитрӗ, эпӗ хаваспах вуласа паратӑп. Город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Уважаемая Надежда Ивановна, Примите самые добрые и искренние поздравления с юбилеем. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, удачи во всем, оптимизма и бодрости духа, радости, тепла и уюта в доме, благополучия в семье и уверенности в завтрашнем дне. Пусть в вашей жизни будут больше ярких и солнечных дней, а рядом всегда будут хорошие и надежные друзья. Плетерегам. Ульяновская область, Сенгилеевский район, село Елаур. Истинный поклонник вашего творчества, Антон Никитич Сухоруков Николай Алексеевич. Спасибо, там, допустим, там, допустим. Таргашин, Таргашин. Спасибо, там, допустим, там, допустим, да, да. Сухоруков Николай Алексеевич нахтавыл питӗ хисеплет Анатолий Никитин юррисене. Савӑнсах хӑй ҫитеймен, эпир ӑна та йыхравланӑччӗ телеграммӑпа. Тав, салам ҫитрӗ, тавах ӑна уншӑн. Питӗ пултаруллӑ, маттур Халӑх сиплевҫи вӑл, халӑх чунӗсене сиплекен ҫын. Питӗ маттур ҫын. Тавах ҫак ырӑ хыпаршӑн ӑна. Юрӑ ташӑ каҫӗ вара мала пырать. Сцена ҫинче яланах ҫамрӑк та маттур Янташ ушкӑн. Карман. Санпала пӗрле эпир икчен тӑман, Юратап сана тесе эп тупа туман. Санӑн умӑнта манӑн айӑп ҫук, Санӑн умӑнта манӑн парӑм ҫук. Теприне каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Эпӗ саншӑн тунсӑхласа ҫуннӑ вӑхӑтра Ыттисене эс юратрӑн хыт хавасланса. Икӗ куҫӑмран манӑн юхрӗ куҫҫуль, Манӑн чӗрем ҫине выртрӗ арман чуль. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Каҫсерен санпала эп калаҫрӑм тӗлӗкре. Сан сӑнару тусӑм юлчӗ манӑн чӗрере. Халь эс ҫухалтӑн маншӑн ӗмӗр-ӗмӗре. Сывӑ юлсам нишӗн эсӗ ҫук текех. Теприне каятӑп курса юл, макӑрса макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса, кулянса юл. Теприне каятӑп курса юл, макӑрса макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Тепӗр хут, пурте пӗрле! Теприне каятӑп курса юл, макӑрса макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Тавах тӑванӑмсем, ну стерет юрӑ парне пултара. Тантӑшлӑх юрри тӑванӑмсем. Пирме пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр. Пай куяв, сире валли туссем. Аллисемпеле хавасрах туссем. Карӑмы, карӑмы туссем. Сад пахчисем шап-шур ҫеҫке ҫураҫҫӗ, ҫунат ҫапса юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Юмах тӗнчи пекех хитре-ҫке каҫӗ, вӑй картине тӑрсассӑн тантӑшсем. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Аллине ҫӗре кӑпӑшка пулсассӑн, мӗн ман ӳстер акнӑ хуратул. Пӗрне-пӗри чун-чӗререн савсассӑн, мӗн ма телей ан кӗртӗр юрату. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Шупашкарӑн ҫулӗ такӑр теҫҫӗ, ыр ҫыннисем сума савас пулсан. Яшӑнӑр ячӗ пархатарлӑ теҫҫӗ, эпир ӑна чунтан сума сусан. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Халь вара хисеп тӑванӑмсем, ҫак юра пурте пирӗнпе пӗрле алӑсем! Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Савӑнса та выляса юлар, савӑнса та выляса юлар. Тепӗр хут пурте пӗрле! Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, алла-аллӑн тытӑнса юлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, савӑнса та выляса юлар. Савӑнса та выляса юлар, савӑнса та выляса юлар. Хӗвелпе килӗ ҫыннӑм анне, ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, юратса ӳстеретӗн пире. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ ҫыннӑм анне, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Сывлӑм пек таса чун хавалне, пурнӑҫна парнелетӗн пире. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ылтӑн пек ырӑ ҫыннӑм анне, ҫук санран кӑмӑлли тӗнчере. Ҫӗклемешкӗн ҫӗршыв хӑватне, ӑраскал пехиллетӗн пире. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Ах, аннеҫӗм, анне, тӗнчере эс пӗрре, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана. Яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм сана, тайма пуҫӑм сана. Каҫ чаршав карсассӑн таврана, ҫамрӑксем тухсассӑн вӑйӑна. Эп васкатӑп дискотекӑна, тӗл пулас тесе унта сана. Чӗнсем ташша эс мана. Яштака хӗрсем сан ҫумӑрта, Хӗм шевле ҫиҫет сан куҫунта. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Пӗр хӗрпе ташланӑ степпинпе, Сан ҫине пӑхатӑп ӗмӗтпе. Ах, хӑҫан-ши асӑрхан мана, Парнелетӗн ӑшӑ куллуна. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Ҫепӗҫ юрӑ кӗвӗ умӗнче, Пӗтӗм дискотека умӗнче. Юратуллӑ сан ытамунта, Ман ташласчӗ санпала кунта. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа. Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана, юратап сана. Тавтапуҫ. Туссем, эпир вара сире тепӗр ҫӗнӗ юрӑ хаклама сӗнетпӗр. Атте ҫинчен Янташ каччисем юрлаҫҫӗ. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яр уҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп. Ҫине-ҫине чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Тавтапуҫ. Янташ ушкӑн каччисем Дмитрий Морозов, Денис Мишуркин. Тата Николай Кузьмин. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тавах. Туссем, паллах, паянхи каҫ чи ӑшӑ та ырӑ, ҫепӗҫ сӑмахсем паянхи уявӑн хуҫи пирки, Надежда Ивановна Никитина пирки. Вӑл тахҫанах ӗнтӗ сирӗн хушӑра. Сцена ҫинчи ӗҫтешӗсем хушшинче ырӑ, сумлӑ, хисеплӗ ят ҫӗнсе илнӗ. Ҫак ырӑ ята ҫӗнсе илме, паллах, Надежда Ивановнӑна ятарлӑ пӗлӳ илни те пулӑшнӑ. Вӑл, каларӑмӑр ӗнтӗ, Чӑваш Республикин культурӑпа ҫутӗҫ училищинче вӗреннӗ, хорпа дирижер уйрӑмӗнче. Ҫак специальноҫпех вӑл малалла аслӑ пӗлӳ илнӗ, Хусанти культура институтӗнче вӗреннӗ. Паллах, хорпа дирижер специальноҫне малалла аталантарса. Ҫак вӗренӳ заведенийӗсенче вӗреннӗ чухне вӑл, паллах, пултаруллӑ маттур нумай ҫамрӑкпа паллашнӑ. Чылайӑшӗ вӗсенчен паян ҫак залра. Вӗсене хисеплесе ырӑ, ӑшӑ салам яраҫҫӗ. Анатолийпа Надежда Никитинсем хӑйсен чи илемлӗ те ҫепӗҫ туйӑмлӑ юрӑсенчен пӗрне парнелеҫҫӗ. Кӑвак Ҫеҫпӗл кӗтсе илӗртӗссем Анатолийпе Надежда Никитинсем. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл куҫусем. Татса килтӗм кӑвак ҫеҫпӗл, асӑмрах сӑмахусем. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, халь ӑҫта шырасана? Татса килтӗм кӑвак ҫеҫпӗл, тупаймарӑм ҫав сана. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. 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 Тавах, тавах. Чунран тухнӑ юрату сӑмахсемшӗн. Чӑнах та, кунра, кунта пӗтӗмпе пирӗн тӑвансем лараҫҫӗ, юлташсем. Эльвира, спасибо. Спасибо. Эльвира каларӗ ӗнтӗ, пӗрле вӗреннӗ юлташсем те нумай, тесе чӑнах та ҫак залра пӗрле вӗреннисем, Цивильский культпросвет училищӑра пӗрле вӗреннисем кунта лараҫҫӗ, юлташ хӗрсем. Тата Хусанти институт культуринче пӗрле вӗреннисем те. Эльвирӑпа Владимир Тимофеевсем, вӗсем Чӑваш радиопа телевиденинче ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене уйрӑм тав. Тата пӗрле вӗреннӗ ӗҫтешсем манӑн радиора тӑрӑшаҫҫӗ. Музыка пайӗнче тӑрӑшать Канавичева Ирина Александрова. Вӑл пирӗн юрӑсене тӑтӑшах сирӗн пата радио урлӑ ҫитерет. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Тата Василькова Галина Витальевна та ман каласа хӑварас килет. Ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлет вӑл халӑх патне ҫак ҫӗнӗ хайлавсене ҫитермешкӗн, сирӗн пата ҫак юрӑсене пирӗнне ҫитермешкӗн. Тавах ыр сӑмахсемшӗн, Надежда Ивановнӑпа Анатолий Никитич. Сире те малашне те пӗрле килӗштерсе ӗҫлеме сунас килет. Ҫапла пултӑрччӗ. Халь вара? Халь вара пирӗн концерт малалла пырать. Никитинсен туслӑ та йышлӑ ҫемйинче юрра-кӗве пурте юратаҫҫӗ вӗт-ха. Ҫапла ведь, Анатолий Никитич? Пӗрле пуҫтарӑнсан юрлатӑр, инструментсемпе калатӑр пуль-ха, купӑс та тухать пуль. Сирӗн тӑван йӑмӑк Людмила Журавлева балалайкӑпа ӑста калать тенине пӗлетпӗр эпир. Кӑна тӗрӗс калатӑр. Апине вырна чӗнетпӗр ҫакӑнта сцена ҫине. Ҫак сцена ҫине кӑра пуль. Халӑх кӗввисемпе сире саламлать, ыр сунать, савӑнтарать Людмила Журавлева. Халӗ вара малалла сцена ҫинче Янташ ушкӑн савнине юрӑпа. Эп ҫунат сулса кӑйкӑр кайӑк пек вӗҫсе килеттӗм тус патне. Анчах тусам ҫук, эп шыранӑ чух халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, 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 сарӑ кайӑк пеккине. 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 Ҫут хӗвел пулса тӳпери вут пек ялан ҫунаттӑм саншӑн ҫеҫ. Анчах тусам ҫук, эп шыранӑ чух, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, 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 сарӑ кайӑк пеккине. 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 Аллисемпе хавасрах тӑванӑмӑрсем! Эп шӑпчӑк пулса юрӑҫ кайӑк пек юрӑ юрлаттӑм мухтаса. Анчах тусам ҫук, эп шыранӑ чух халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, савнине, сарӑ кайӑк пеккине, халь ӑҫта тупас савнине? Савнине, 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 сарӑ кайӑк пеккине. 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 Ӑҫта тупас савнине, туссем? Халӗ вара тӑванӑмӑрсем пурте пӗрле. Савнине, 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 сарӑ кайӑк пеккине. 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 Халь ӑҫта тупас савнине, сарӑ кайӑк пеккине. Халь ӑҫта тупас савнине? Тавтапуҫ. Тавтапуҫ! Чувашские узоры ташӑ ансамблӗ. Халӗ вара хитре хӗрпе каччӑ юрӑ ҫинчен ҫӗнӗ хитре юрӑ шӑрантараҫҫӗ Наталья Лукинапа Николай Кузьмин. Манӑн раскалӑм юрӑпа. Аякра ҫӳренчӗ ӑраскалам, Тен, сукмакӗ чӑмла юнашар. Хӑвӑртрах килсемччӗ савнӑ тусӑм, Тусӑм санпала пӗрле пулар. Ӑраскалам, манӑн ӑраскалам, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Ӑраскалам, манӑн ӑраскалам, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Ирхи хӗвелпе сана кӗтетӗп, Вӑранатӑп шапчӑк юррипе. Эсӗ матчи ӑраскалӑм тетӗп, Сӗртӗнсессӗн ӑшӑ ҫил витӗ. Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Тӳпере ҫиҫсе тӑрать ҫиччалӑр, Ялан ҫутӑ пултӑр пирӗн ҫул. Ҫулӑмра малаш хӗлхеме ҫунтӑр, Савӑнтартӑр пире ыркун ҫул. Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Аллисем! Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Ӑраскалӑм, манӑн ӑраскалӑм, Юратсассӑн хӗмленет чӗре. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Санпала кӑна ӳсет вӑй-халӑм, Ирттересчӗ ӗмӗре пӗрле. Тавтапуҫ, Наташа Лукина. Тата Николай Кузьмин сирӗн Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ой, тавах. Тавах. Тавтапуҫ, тавах, тавах. Алӑсем, алӑсем, туссем! Тепӗр хутчен Наташа Лукина. Пӗчӗк хӗрача. Наташа, тепӗр хутчен. Тавтапуҫ, тӑванӑмӑрсем. Ҫапла, юрату пурне те хумхантарать ҫакна ҫирӗплетсе Анна Можаева, Надежда Григорьева тата Даниил Григорьев. Юратуҫӑм, юрату. Чупса антӑм ирхине, улӑх варрине, курас терӗм савнине, хура куҫлине. Кураймарӑм савнине, хура куҫлине, анчах куртӑм теприне, кӑтра ҫӳҫлине. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Чупса тухрӑм урама, юрӑ юрлама, чӗрере шухӑшӑма вӑрттӑн калама. Хӑяймарӑм пуҫлама, ҫепӗҫ юррӑма, калаймарӑм тусӑма, хам сӑмахӑма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Савнипе пӗрле чухне вӑхӑт сисӗнмест, шурӑмпуҫ хӑпарнӑ чух уйрӑлас килмест. Савни эсӗ манпа чух вылянас килмест, урӑх манӑн никампа калаҫас килмест. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, тухха урама, ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Ах, савниҫӗм, савниҫӗм, лар-ха ман ҫумма. Анна Можаева, Надежда Григорьева тата хӗрсен чунне ҫунтаракан паллах пулать вӑл Даниил Григорьев. Маттур! Надежда Ивановна Никитинӑпа пӗрле паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакансем ҫак залра тата пур иккен-ха. Акӑ, сӑмахран, Комсомольский Даниил Григорьев. Сейчас тогда тухать. Сцена килӗшрӗ пулмалла. Ну, пуласлӑхӗ ҫакӑнтах пулать иккен унӑн. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче пурӑнакан Зинаида Степановна Чекушкина паян менелникне паллӑ тӑвать иккен. Саламлатпӑр ӑна, тесе пӗлтереҫҫӗ Комсомольски ялӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратра вӑрман пикисем тата каччисем. Чӗререн хӗрӳллӗн салам яраҫҫӗ ӑна ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ачисемпе мӑнукӗсенчен пархатар сунаҫҫӗ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӑр теҫҫӗ. Пур-и кунта? Зинаида Степановна, саламлатпӑр сире. Ҫавӑн пекех тепӗр салам куда Комсомольски районӗнчи хальхинче Тукай ялӗнче пурӑнакан Людмилӑпа Вячеслав Махминовсене ҫемье ҫавӑрнӑранпа 20 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Сирӗн ҫемйӗрте яланах килӗшӳ, юрату, ӑнлану хуҫаланчӑр, сывлӑхпа ӑнӑҫу, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр теҫҫӗ ҫырура. Саламлатпӑр чунтан Махминовсене ҫемье ҫавӑрнӑ ятпала. Юрӑ парне. Эп телейлӗ, санпа юнашар Анатолийпа Надежда Никитинсем юрлаҫҫӗ сире саламласа. Тархасшӑн. тухиччен эсӗ ларса кан. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртет ҫакна тусам эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртет ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, эпир иккӗ мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑ иккен ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑ иккен ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Хавасран туссем. Надежда Ивановна. Анатолий Никитин. Алӑ ҫупӑр, хапӑл тӑвансем. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Юрату вӑл пурнӑҫа илемлетет кӑна. Юратӑр, юратма пӗлекенсем телейлӗ тесе ахальтен каламан. Концерт балала пынӑ май манӑн ҫак сӑмахсене каласа хӑвармасӑрах Чӑтаймастӑп эпӗ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗнчи йӗркесене. Паян та концерт умӗн нумайӑшпе курса калаҫрӑм. Ҫав йӗркесем пулаҫҫӗ-и тесе ыйтакансем те пулчӗҫ. Тӑвансем, сире юратса чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗнчи йӗркесем калама вӑхӑт ҫитрӗ манӑн. Апла пурсассӑн пурте тимлӗн итлетпӗр. Эй, Тура, тав сана каҫ выртма канлӗхне панӑшӑн, ир тӑма ҫӑмӑллӑхне панӑшӑн, ырлӑх парса, сывлӑх парса ҫутҫанталӑка кӑтартнӑшӑн тата малашне те ырлӑх парса, сывлӑх парса, кун кунлама кун пар, ҫӗрлеме ҫӗр пар, ӗмӗр ӗмӗрлеме ӗмӗр пар, юсми юлми пил пар, ҫын ҫинче ҫын пек ҫӳремелӗхне пар, ял ҫинче ял пек тӑмалӑхне пар, тӑвассине тумалӑхне пар, илессине илмелӗхне пар. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫлансах пыччӑр, мӗн шухӑшлани ҫитсех пытӑр. Мӗнтен хӑранӑ, пире унтан тур сыхлатӑр. Пирӗн ҫумра ырӑлӑх кӑна ҫӳретӗр. Сутас тавар хака кайтӑр, илес тавар йӳне килтӗр, Турӑран сывлӑх пултӑр, патшинчен ырлӑх пултӑр. Турри ҫырлахуллӑ пултӑр та, патши вара вырӑнлӑ пултӑр, ҫапла пултӑр, тӑвансем. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тепӗр ну паллах, тӑвансем! Чун савни юнашар пултӑр, вара пурӑнмалла. Ҫапла Надежда Ивановна. Анатолий Никитин. Чӑннипех те пан, эс телейлӗ пул манашкалах. Эп яланах телейлӗ. Ҫапла-и? Пире мана эс юратнишӗн, пирӗн сан юрӑсене халӑх юратнишӗн, ҫав юрӑсене халӑх патне ҫитерме Турри май туса панӑшӑн тавах чӑнах та телейлӗ. Тавах сире. Пурне те телей сунатӑп, ӑнӑҫу. Надежда Никитина, тархасшӑн алшӑпа продавансем тӑван. Тавах. Ну мӗнех, пирӗн кун пек ал ҫупнӑ хыҫҫӑн хушса каламалли ҫеҫ юлать. Эй, тусӑм, ярама! Ну, кармӑлансем хавасах! Эй, тӑванӑм, тӑсса яр-ха, янра купӑс пӗрмине. Тус-тӑван юрри юрлар-ха, Алӑсем пиле тытса. ташшине. Эй, тӑванӑм, тӑсса яр-ха, янра купӑс пӗрмине, тус-тӑван юрри юрлар та ташлар уяв ташшине. Юратса пурне те чӗнме, пӗрле туслӑн савӑнма, хӑнасем нумайӑн килне юрлама та ташлама. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Сар хӗвел ҫырли ҫиҫтӗр сапалантӑр ҫӗр ҫине, инҫете ҫак юрӑ вӗҫтӗр телей сунтӑр ҫынсене. Эй, тӑванӑм, тӑсса яр-ха янра купӑс пӗрнине, ҫак уяв хаваслӑ пултӑр, илсе килтӗр ҫыннине. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Эй, тӑванӑм, тӑсса яр-ха янра купӑс пӗрмине, тус-тӑван юрри юрлар-ха ташлар уяв ташшине. Юратса пурне те чӗнме, пӗрле туслӑн савӑнма, хӑнасем нумайӑн килне юрлама та ташлама. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Халӗ вара тӑванӑмӑрсем пурте пирӗнпе пӗрле. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Эй, тусӑм, яра парӑр, пурте пӗрле савӑнар, пӗр-пӗрне чунтан савӑр та яланах телей сунар. Хисеплетпӗр, мухтанатпӑр сирӗнпе. Малашне те пире илемлӗ, хитре юрӑсемпе савӑнтарасса шансах тӑратпӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн вара сире тӗл пуличчен ҫеҫ темелли тӑрса юлать. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Альбина юрату сӑввипеле ҫырнӑ Анатолий Никитин кӗвӗленӗ Тӗл пуличчен юрӑ пысӑк-пысӑк пӑнчӑ пултӑр. Тархасшӑн. Тепӗр хутчен тӑванӑмӑрсем атӑр-ха Надежда Ивановна тӑван алӑ ҫупса паянхи ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлать. Ырӑлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ну, паллах, юрату. Тавах Анатолий Никитича ҫемье пек илемлӗ юрӑсем кӗвӗленӗшӗн. Тавах сире, тӑванӑмӑрсем. Пурӑнма ҫӗр ҫинче пит аван, лайӑх тус-тӑванран та тӑван. Пӗр-пӗрне чӗререн ыр сунса, ай юрлар-и пурте савӑнса. Ырӑнчен, тусӑмсем, ырӑнчен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ырӑнчен, тусӑмсем, ырӑнчен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ырӑнчен, тусӑмсем, ырӑнчен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ырӑнчен, тусӑмсем, ырӑнчен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Пурте килнӗ кунта савӑнма, шӑкӑл-шӑкӑл чунтан калаҫма. Чӗресен алӑкне ярӑҫма, ырӑпа чунсене тултарма. Ырӑнчен, тусӑмсем, ырӑнчен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Чун телей туссемпе тӗл пулни, кӑмӑла ирӗке вӗҫтерни, лайӑх пурнӑҫ сунса пӗр-пӗрне. Ай юрларӗ туслӑх юррине, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Тепӗр хут, пурте пӗрле. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен. Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен.